Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selamat pagi kepada semua. Hari ini 5 Disember 2021 jam 7.10 pagi. Okey, saya sudah lama tidak membuat sebarang video ataupun konten untuk grup channel ataupun YouTube channel untuk Telegram ataupun Telegram Signalis ni, kerana dalam masa 2-3 bulan ni saya agak busy tuan-tuan ya. Saya agak busy dengan kerja-kerja harian. Tapi tak apa, hari ini saya kembali untuk membuatkan satu konten mengenai especially hari ini saya akan concentrate untuk BBNA, setup BBNA untuk goal di time frame weekly. Okey. Seperti biasa kita akan meneliti perjalanan market. Kita akan meneliti perjalanan market terlebih dahulu, di mana kita akan bermula di bawah ya. Kita akan bermula di bawah. Okey, kalau kita melihat di sini kita ada satu bacaan. Okey, kita ada satu bacaan signal iaitu extreme buy, di mana kalau kita melihat di sini candle sudah pun terkeluar daripada low BB, and then dalam masa yang sama MA5 low pun terkeluar daripada low BB. Ada candle retest, ada candle reverse, dan ini adalah candle retest ya tuan-tuan, and then price naik. Okay. Dan dia terhenti di sekitar ini kalau kita melihat adalah setup, what we call it as a re-entry sell, kerana sudah ada bacaan momentum sell di sini. Tetapi re-entry sell ini tidak berjaya berjalan jauh, dan seterusnya price buat bacaan what we call it is arah kukuh buy. Arah kukuh buy, dan dalam masa yang sama arah kukuh buy ini memecahkan the nearest resistance, which is kita panggil sebagai CB1. CB1. So bila mana price membuatkan bacaan arah kukuh buy dan dalam masa yang sama memecahkan CB1, kita tahu price ada tendency untuk go up. Price ada tendency untuk go up. And then kat sini pun kita boleh melakukan satu penarikan Fibonacci untuk mengukur jarak ataupun jauh mana price itu mampu bergerak ya, mampu bergerak. And then kita boleh mensasarkan di sekitar kawasan ini, which is kalau kita melihat masih belum ada price masih belum lagi menembusi ataupun sampai di sekitar target zone kita, which is 161. Kita padam dulu. Kita padam dulu. And then kita melihat setelah berlakunya arah kukuh, tiada sebarang re-entry yang diberikan. Tiada sebarang re-entry yang diberikan oleh market, dan seterusnya market naik sehingga ke area ataupun kawasan top BB. Top BB. And then price turun dan membuatkan bacaan arah kukuh sell, bacaan arah kukuh sell, di mana price menembusi MA5, MA10 low, MIP PB dan juga MIP PB. Dalam kes ini MA50 sekali lah. So arah kukuh sell ini telah pun membatalkan arah kukuh buy di sini. Itu kita kena jelas ya. Setiap signal seharusnya kita melihat the latest signal. So dalam kes ini the latest signal ialah arah kukuh sell, dan arah kukuh buy ini secara automatiknya terbatal. Terbatal. So bila ada arah kukuh sell, kita akan mencari re-entry sell di sekitar kawasan MA5, MA10 high, dan kita melihat price melakukan jatuhan. Price melakukan jatuhan, tetapi tiada sebarang bacaan momentum sell. Tiada sebarang bacaan momentum sell. Kita melihat price datang cocok, reject. Price datang cocok, reject. And then price naik. Kita melihat di sini
agak apa orang kata di sini agak celaru sedikit kerana tiba-tiba ada arah kukuh buy and then terus dimatikan adalah arah kukuh sell. So kita nak pilih yang mana? Kita nak pilih re-entry buy ataupun re-entry sell. Tetapi kalau kita buy and sell di sini, kita TP di MA, mirror MA lah, kita mirror di MA. So kita melihat masih kecelaruan berlaku lagi, dan seterusnya setelah datang satu lagi bacaan. Sekiranya kita tidak mahu trade di area sini kerana kita tahu price bergerak sideways, tetapi ini tuan-tuan kita tidak boleh ambil enteng, which is kita melihat di sini telah berlakunya satu bacaan ataupun satu signal yang kita panggil sebagai signal momentum buy. Okey, momentum buy di mana candlestick close melepasi top BB. Okay, ada sempatan candlestick di weekly, ya tuan-tuan, di weekly close melepasi top BB. So kalau tuan-tuan tanya saya, adakah macam mana kita nak tahu kekuatan bacaan momentum itu sendiri? Okay? Tuan-tuan, sebenarnya saya melihat re-entry yang probabilitinya akan berjalan jauh ialah re-entry selepas bacaan momentum. Tetapi re-entry itu haruslah berada di time frame yang besar seperti di daily ataupun weekly. So kita tahu bila kita ada bacaan momentum di weekly, especially kita tahu ini adalah momentum yang kemungkinan probabilitinya untuk berjalan jauh itu ada. Okey, kenapa? Kerana bila kita ada re-entry, kita akan menunggu di sekitar, okey, kita akan menunggu re-entry di sekitar MA5, MA10, di sekitar ini dan di sekitar ini. Dan kita lihat last 2 weeks punya candle, which is candle ini candle minggu lepas, ini candle yang close minggu ni, masih lagi reject MA5, MA10 low, which is di sekitar ini. Okey, di sekitar itu. Okey, dalam masa yang sama tuan-tuan, kita melihat, saya besarkan sikit tuan-tuan. Okey, dalam masa yang sama kita melihat ada sesuatu di sebelah kiri, So ini ialah dalam FMCBR, sekali lagi saya menekankan, dalam SMBR kita ada entry level 1, which is di sini ada pergerakan ABC. Okay, this one A, so B diturun, and then ada pergerakan ABC. Okay, so re-entry ini dikuatkan dengan ada satu zone, which is zone itu di weekly, which is ada zone EL1 FMCBR. Okay, so tuan-tuan, so kita tahu di sini sudah ada signal dan setup. Okay, so signalnya, okay, ini adalah signal. Okay, kalau saya boleh tulis di sini, ini adalah signal. Signalnya ialah CSM buy. Okey, signalnya adalah CSM buy. Okey, so kita tahu momentum kebarangkalian untuk price terus naik masih lagi kuat kerana adanya bacaan momentum. Okey, dan setupnya ialah di sini. Okey, ini ialah setup. Setupnya ialah potensi re-entry buy di weekly. Okey, titik. Okey, so kita sudah ada signal, kita sudah ada setup. Sekarang kita hanya perlu mencari entry yang terbaik. Okey, dengan penggunaan multi time frame. Okey, saya akan marking dulu di sini, di sekitar kawasan ini, which is ini ialah kawasan entry level 1 FMCBR. Dalam masa yang sama ialah potensi setup re-entry buy weekly. Okey, tuan-tuan. Okey, so sekarang kita berada di time frame weekly, ya tuan-tuan. Kita berada di sekitar time frame weekly. Kalau kita entry, contohlah kalau kita entry sekarang, kita masih belum tahu apakah confirmation
signal ataupun validasi yang kita perlukan di lower time frame. Okey, tapi kita sudah tahu di sini kita sudah ada satu signal, kita sudah ada setup. So kita cuba melihat apakah yang sedang berlaku di sekitar what we call that untuk daily. Okey, apa yang telah berlaku di daily. Okey, tuan-tuan, kita melihat di daily, kita melihat ada satu bacaan yang saya boleh mengatakan ini ialah dari segi FMCDR, ini ialah bacaan conversion, tuan-tuan. Conversion. Okay, conversion. So bacaan conversion ini, tuan-tuan, mengatakan bahawa sekiranya bukit yang kedua ini lebih tinggi daripada bukit pertama, momentum price untuk naik masih lagi kuat, masih lagi kuat. So kita melihat di sini kita melihat ada conversion. So kita melihat di chart dan kita melihat di sini ada bacaan momentum, tuan-tuan, momentum. Ini ialah momentum buy. Okey. So bila ada bacaan conversion, tuan-tuan, saya melihat bahawasanya kemungkinan tendensi price untuk membuat higher high itu masih lagi kuat sekiranya tiada bacaan momentum sell di sini. Okey, tiada bacaan momentum sell di sini. Sekiranya bacaan momentum sell yang berlaku di sini, secara automatiknya saya melihat tendensi price untuk jatuh itu agak kuat, agak kuat. Okey. So kita melihat ada conversion, bacaan conversion, dan di sini kita melihat price telah melakukan satu jatuhan yang amat dahsyat minggu lepas, dan nescaya bila ada jatuhan, ada bacaan arah kukuh sell di sini. So sekarang price sudah naik untuk membuat di sekitar MA5, MA10 high, dan ini ialah masih lagi dalam keadaan trending re-entry sell. Okey, re-entry sell di daily. Tapi harus diingat kita ada bacaan conversion di sini. Okey, so kita menjangkakan price akan naik untuk membuat new high. Okey, kita akan perjangkaan saja. Tapi sekiranya price break this particular zone dan membuatkan bacaan momentum sell, secara automatiknya conversion ini kita tak boleh pakai lagi, tuan-tuan. Kita tidak boleh pakai lagi. Okey, itu ceritanya di daily. Apa ceritanya di H4, tuan-tuan? Okey, kita melihat satu keadaan di H4 di mana sebelum itu saya akan membuat satu tandaan, tuan-tuan. Saya terlupa untuk buat satu tandaan di sini ialah potensi re-entry buy di weekly. So saya akan kecilkan zone secara automatiknya. Saya akan kecilkan zone ni, tuan-tuan. Okey, saya akan kecilkan zone. So ini saya akan tukar color lah supaya kita senang nampak. Okey, saya akan pakai color aqua. Okey, cerita di daily sudah selesai. So kita akan move di time frame ketiga, which is DH4. Okey, tuan-tuan. Okey, DH4 kita melihat permulaannya ialah permulaan jatuhannya ialah di sini, which is kita melihat ini ialah satu, Allahu Akbar, minta maaf, saya tukar color. Sebenarnya terlalu banyak color orange, so saya cuba tukar color. Saya akan tukar color dark green. Okey, permulaannya berlaku di sini. Permulaannya berlaku di sini kerana di sini kita melihat ada satu signal extreme. Okey, ini ialah extreme sell. Okey, extreme sell. Dalam masa yang sama kita melihat ada satu EO membuatkan bacaan, which is di sini kita melihat bacaan divergent. Okey, divergent satu, ini ialah satu signal mengatakan price sudah tidak ada kekuatan untuk naik. Walaupun this one ada bacaan momentum, kita candlestick close melepasi top BB, tapi kita melihat BB dalam keadaan mendatar. Okey, so bila ada extreme disusuli dengan bacaan arah kukuh sell. Okey, dicari bacaan arah kukuh sell. Tetapi kita melihat arah kukuh sell ni, kalau kita cari re-entry, kita kena dia macam terlajak sikit ni, terlalu terlajak sedikit. So re-entry ni berada di sekitar ini. So kita melihat price turun, pump, dan melakukan bacaan momentum, and then di sini ada re-entry sell lah. Kita boleh macam momentum yang amat dahsyat. So di sini ialah kawasan re-entry sell untuk follow di sebagai momentum. Tapi kita melihat momentum itu tiada baca apa, kita melihat re-entry di sini tiada sebarang bacaan momentum, dan seterusnya price naik membuat reversal. Okey, reversal dan seterusnya membuatkan bacaan momentum buy.
Okey, momentum buy di sini. And then kita lihat price reject di sekitar kawasan MA5, MA10 high, naik tapi tidak, saya akan baca momentum sekali lagi. Dan ini ialah price close tidak melepasi top BB. Ini ialah MHP tuan-tuan, dan seterusnya sekali lagi price membuat bacaan arah kukuh disusuri dengan momentum, dan ini adalah antara zon-zon untuk kita mencari re-entry sell di sekitar MA5, MA10 high. Okey, dan tuan-tuan lihat price terus turun membuat bacaan momentum. Okey, bacaan momentum sell. Tetapi kita melihat di sini momentum ini disusuri kemudian adanya setup re-entry dan tiada sebarang bacaan momentum tuan-tuan. So kita kena hati-hati ya, tiada sebarang bacaan momentum. Dan dalam masa yang sama kita melihat BB sudah pun kuncup ke dalam, ataupun ini kita katakan membumbung. Dan tuan-tuan, bila katakan kita menunggu setup re-entry re-entry buy di weekly, kita seharusnya mencari setup buy di lower time frame. Ingat itu tuan-tuan, kita perlu mencari setup buy di lower time frame. Dan ini kita melihat candlestick ini, saya besarkan sikit tuan-tuan ya. Kita melihat candlestick ini tuan-tuan, ini adalah candlestick arah kukuh buy. Okey, arah kukuh buy. Okey, so saya marking dulu di sini. Ini adalah signal arah kukuh buy. Signal arah kukuh buy. Okey, so kita melihat di H4 itu sendiri sudah pun ada signal arah kukuh buy. Tetapi untuk melihat berlakunya pemecahan CB1 masih lagi jauh, sekitar ini. So setup ini tiada pemecahan CB1, tetapi sudah munculnya arah kukuh buy. Dan dalam masa yang sama tuan-tuan, kita melihat sudah pun ada bacaan divergent di sini. Okay, yes, kita sudah ada bacaan divergent di sini. Okay, sudah ada bacaan divergent. Okay, so ini sudah ada bacaan divergent dan disusuli dengan bacaan arah kukuh buy. Okay, bacaan arah kukuh buy. So bila ada bacaan arah kukuh buy tuan-tuan, kita akan melihat di lower time frame. Tapi saya malas nak melihat sebab kita dah start the weekly tuan-tuan, weekly, daily dan H4. So kita sudah melakukan 3 analisis untuk melihat pergerakan market, which is daily, weekly, daily dan time frame. So saya kecilkan. So tuan-tuan, ini ialah zone, saya ulang, ini ialah zone yang saya marking. Ini ialah zone re-entry buy di weekly, dan dalam masa yang sama ada entry level 1 di weekly. Okay, so itu adalah ceritanya di weekly. So di daily masih belum ada lagi tanda-tanda untuk price ataupun signal-signal untuk price naik. Masih belum ada signal-signal price naik, kerana di sini masih lagi berada di kawasan re-entry sell, masih lagi trending re-entry sell di daily. Tetapi di H4, okay, di H4 kita sudah ada bacaan arah kukuh buy. Okay, bacaan arah kukuh buy, ada bacaan divergent di H4, dan price sudah pun berada di sekatan entry level 1 entry level 1 weekly. So saya marking dulu EL1 weekly. Ini adalah antara zon-zon EL1 weekly. So apa yang perlu kita buat tuan-tuan? Apa yang perlu kita buat? Okay, cadangannya ialah seperti ini. Sekiranya kita punya setup sekarang ialah weekly tuan-tuan. Kita punya setup sekarang, main setup kita ialah di weekly. So kalau saya lebih gemar untuk mencari peluang buy. Saya lebih gemar untuk mencari peluang buy di weekly. Kerana kita lihat sudah ada 2 batang candle reject MA5, MA10 high. Okay, so saya lebih gemar mencari peluang buy di weekly kerana kita melihat, kerana kita perlu respect time frame yang lebih besar. Tetapi di daily masih belum ada signal ataupun masih belum ada setup yang menyokong re-entry buy di weekly. Itu kita perlu jelas
ya. Sekurang-kurangnya kita akan menunggu bacaan arah kukuh buy di sini. Sekurang-kurangnya kita akan menunggu bacaan arah kukuh buy di sini. Okey, untuk menyokong re-entry buy di weekly. Bila sudah ada arah kukuh buy, secara automatiknya di H4 akan ada bacaan momentum buy. So kita akan menunggu kehadiran momentum buy di sini untuk kita lebih yakin untuk kita follow re-entry buy di weekly. Okey, re-entry buy di weekly. So itu bagi mereka yang menunggu bacaan ataupun menunggu setup re-entry di weekly, arah kukuh di daily dan bacaan momentum di H4. Okay? So bila ada bacaan momentum di H4, kita akan lebih yakin untuk follow setup re-entry buy di weekly. Okay? Tapi kita boleh saja follow untuk setelah di H4 itself, setelah ada satu bacaan arah kukuh, kemungkinan kita boleh menunggu di sekitar ini, di sekitar MA5, MA10 di H4. Tetapi kita perlu tahu di mana kita perlu cut ataupun di mana kita perlu kita perlu measure lah kita punya risk and reward. Okay? Kemungkinan price akan turun dahulu di sekitar ini sebelum naik di sekitar top BB ataupun membuatkan bacaan momentum. Tiada masalah. Tetapi terpulang kepada tuan-tuan, sama ada tuan-tuan kalau saya melihat di sini, saya sudah maybe saya akan melakukan entry, menunggu entry di sekitar ini, di sekitar MA5 10 low ini dan juga di sekitar low BB antara entry yang telah pun yang akan dilakukan. Okey. Okay, kalau kita melihat di sini ialah kawasan-kawasan NHV ataupun tiada sebarang momentum. Sekiranya berlaku bacaan momentum, sell secara automatiknya kita kena cut loss, tuan-tuan, cut loss. Okay, so kita tunggu apa, tuan-tuan? Kita tunggu price retrace semula di kawasan MA5, MA10 low sebelum kita jangkakan price akan pergi di sekitar top BB. Kalau ada bacaan momentum bagi top BB, insya-Allah kita akan melihat perjalanan jauh re-entry buy untuk mengikut setup di weekly, tuan-tuan ya, di weekly. So kita melihat kita tunggu sekarang sudah ada signal setup sudah pun complete di weekly. So kita tunggu di daily. Di daily berlakunya arah kukuh buy. Arah kukuh buy seharusnya break kita punya MIPB, and then dalam masa yang sama di H4 berlakunya bacaan momentum buy. Okay? So bila ada bacaan momentum buy, sekaligus dia akan memvalidkan re-entry buy di weekly. Tapi kalau bagi mereka yang suka kepada risiko ataupun high risiko yang tinggi, boleh entry. Kita tunggu sedikit setelah berlakunya arah kukuh buy di sini. Kita tunggu price datang retest di sekitar MA5, MA10 ataupun di sekitar kawasan low BB ini untuk kita mencari peluang-peluang buy, untuk mencari entry what we call it akal lah ya, tuan-tuan, untuk mencari entry awal. Entry awal ni agak berisiko ya, tuan-tuan, agak berisiko. So kita perlu jaga money management lah. So bila sudah price sudah datang sini, kita boleh ambil re-entry dan kita akan melihat sekiranya price mampu untuk membuat bacaan momentum buy. Okey, momentum buy. Okey. So itu adalah antara perkara-perkara yang saya lihat, dan dalam masa sama, tuan-tuan, kita melihat di sini kalau kita melakukan satu penarikan trend line, tuan-tuan, okey, kita melihat masih belum ada sebarang what we call it sebarang signal ataupun sebarang pemecahan trendline masih belum lagi berlaku. So sekiranya price break this particular trendline, itu adalah melakukan satu lagi confluence yang boleh kita lihat, macam confluence. So ini juga kalau tuan-tuan belajar chart pattern, yang saya mengatakan ini ialah falling wages. Okay, falling wages, di mana falling wages itu sendiri memberi signal bahawasanya kekuatan untuk jatuh sudah kurang, sudah tiada kekuatan. Market sudah tiada kekuatan untuk jatuh. Market sudah tiada kekuatan untuk jatuh. Tapi itu hanyalah berdasarkan pembacaan chart pattern saja, tuan-tuan. Chart pattern saja. So sekali lagi apa yang saya akan ulang, di weekly
kita akan menunggu. Kita sudah ada setup re-entry buy setelah berlakunya bacaan signal momentum buy, tetapi di daily tiada sebarang signal buy. So apa yang kita tunggu, kita menunggu bacaan arah kukuh buy di daily. Dalam masa yang sama DH4 membuat bacaan momentum buy. Tetapi kalau kita melihatkan keadaan di DH4 ini sudah ada BPBB ataupun tanda-tanda price akan membuatkan reversal setelah kita melihat price berada dalam keadaan chart pattern, berada dalam falling wedges, sudah ada divergent di DH4 dan kita melihat sudah berlakunya keadaan arah kukuh buy. So bila ada arah kukuh buy, kita tunggu re-entry buy di sini. Okey, ini bagi mereka-mereka yang gemarkan entry-entry akar, pucuk dan akar. Tapi entry-entry ini sekiranya berlaku bacaan momentum sell, kita perlu cut loss. Okey, tetapi sekiranya berjaya, kita melihat kita akan menunggu kehadiran bacaan momentum buy untuk memvalidkan re-entry buy di weekly. Okey. Okey, sekadar itu saja pembahasan untuk setup gold untuk time frame weekly. Okey, so semoga video ini memberi sedikit manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Okey, jangan lupa tekan button like dan subscribe dan tekan button lonceng untuk dapatkan notifikasi setiap kali saya membuat atau saya mengupload video-video terbaru. Dan tuan-tuan juga boleh melihat ataupun join Telegram channel saya, which is Signal List Trade Ideas. Tuan-tuan boleh tekan sahaja, pembayaran semua secara percuma, tiada sebarang charge. Okey, sekian dulu daripada saya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.